Bai Abrok, ang haina roni bagai tini ustori ketal tubui faitong pika, tini ni ustori hingke Ravi bai Saniya. Borok khorok ni agewo uskul pore laitong khofro ni simino nuglai mani. Tei Ravi engka khorok sa artist. Bo asukeno painting haina rok gereng. Tei Saniya hingke bini best friend. Bo belai no borok kaham. Bini bebak imang rok no toyoi. Bo bai bak salogiri bo. Haike ulo borok khorok ni college rok complete mani pore. Ravi father hastewo thangai paikha. Bo bini career rok no tei bo snamna bakai. Phia ba oros hogui mani ulo. Borok ketal bai tongte no. Bo slaijagoi sensungai thangkha. Haifano Saniya hinke bono pokai thangya kho. Tei Saniya bini call rok no naisingoi tongo. Bufro bo bono call rok khaino hanai. Ravi puila wo khebono waisa uisu message rok khayo. Haifano bota bo khebono kuno mungsa message rok khailiya. Haike salsa ke 6 month ni pore Saniya Ravi ni kaisa letter mankha. Tei o letter Ravi bai suijak bini handwriting no. Tei obono bini paithak letter sok phaimani. Bo o letter ro obo haike suijak mankha. Nung ani life ni bagai khoroksa obo hai borok. Ang nono jesukphano kemajak na musungya. Haifano tabok ang keboni bagai mungsa sukliya. Ang father hastewo phaijagoi se obo hai angsiwa. Borok ketal no gui bukha slaijagoi thangkha. Aw ang sawi mano tabok bonini bukhawa ani bagai hamjakma tongkho. Phiaba ang sinono karite alga borok no bukha ngo. Phiaba jefro bukha baibi thango. Afro kheno ang nono muito manphikha. Ani bagai o duniya o jotoni slai kotor. Nini o hamjakma se. Phiaba ang o hamjakma no jora tongsani busina siliya. Ano nakar sidi. Nini bukhawa tabok bo ani bagai hamjakma tongkho. Phiaba ani bukhawa o borok ni bagai muito kesawai tongrukha. Ang srap safano o bukha ruwai mano. Sak soyui manliya. Ano rotogoi manai borok phano tei tonglak. Saniya o letter no nukha hinkeno bobo asukheno bukha dukho nangjakha. Bo kedugma salni pore phano pogoi manjakliya. Tei bini bukha bo asukheno baibi thangkano hunoi mano. Tei botabok phano watoi bawi phaima jora roko khe. Bono muito manjakoi. Bini bagai painting suijaknai rok ready khai tonibo. Obono no bini hukumo hunoi wansokoi. Phiaba bo bono jesuk bukhawo muito khaifano tei kifilei phailiya. Bo theibai de thangkha tamo ongkha. Bono bini nok borok rok phano se kono mungsa sawi manliya. Hinke asuk jora no tinini ustori norogo ustori no khanamoi bobo hai angjakha comment khaibai salainani ta pokti. Tei video no sajaka hinke like tei subscribe khainani ta pokti. Tei bonorok ni suba sumanai bwskang next time video ketal tubui manna tei. Hinke hambai asuk jora no video no paithak jora naima bagoi.